Nigo egoteba, Ekero abagambi b'eserekari baratebe, Safety and peace, bono tiga gokumia ense mbuya ekorete ki? Noo tore. Matiang'i agoteba ng'a nime I have deployed my police. Motiang'ai agoteba ng'a choke and you see. Obotuko obwo Alisababu yacha kwaigwa ng'a yaitire abanto ikomi na batato Mombasa. Mwana koigwa amang'ana ayio, riria batangasire ng'a rara chitoro chionsi, rara notore isiko aa. Baragoyia abasigari 40 baogani Mudaune buna abaisi. The KDF bakogenda bachiameti nechi nebifaru. Egefaru kiabekirwe omobaara giaaka ebirenge goika. Abanto bairana bakorera omonwa, serikali yasio ekoripoti abanto bakubuya. Erio batebete ng'a peace and safety, feel good, eat well, sleep nice, we are here, we have taken control. Banyagitari baito ne lab bare korigia eriogo, basoka bare ebitoti ng'a beka emasiki bake emioro. Mang'ana nse teri ng'aki? Nse teri buya. Yogosang'ana twasomete tokoisigwa agenda gochia kombwarete eriogo buna bono. Bankoritore ritang'ani eyemo ebungo kumi na nane, naki Biblia egoteba abana ba Nyasae, Minto, abanto ime ya Titanic tore, banto bakwegokia, monto agoteba nasomirie abana biakongosa. Aye, omwana one iga anyorete green card, inche tori omonto onsi aa. Mimi si mwenzenu tena, darling, rioka nagokora amasoesi na rugby, jogging, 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 mwana ochire America. Kwaigwa ng'a ekabwatetwe na korona, gatimokire. Gaki ee ontweka konya nabwire nabweanire nainche ng'a omwana one ochire gochia ande. Moino bwetweka amagoko ng'aki ngokora amarogi aba. Bono ing'o twarogete ing'o tware koroka nere amaene. Otoroka abarogi, boigo ring'ana rigoikerana neria Abakorinto ria ritang'ani. Soma. Naki ring'ana ri'omosaraba noboriri ase abwo bagosira, korende ase tore intwe abatwabeire kirori na komomanya Nyasae, ne chinguru chia Nyasae chi'ogotonya. Teba Amina. The preachings of the gospel of the cross is foolishness for them who are perishing, but for all of us those who have known and trusted in Christ Jesus, Biblia inasema it is the power of God that saves. Praise God. Ndio maana watu wasiomcha Mungu wana, wanategemea taaluma zao, wanategemea wasomi wao, wanategemea watoto wao, wanategemea uchumi wao, wanategemea nyumba zao, wanategemea magari yao, wanategemea vifaru vyao. Mungu anasema neno la msalaba ni upumbavu, ni ujinga wa wapoteao, bali kwetu sisi tuliomjua Mungu ni nguvu ya uokoaji ya Mungu na Kristo ndani yetu. Amina. Soma gochinse. Naki nerikire, Nitaharibu akili ya wenye akili na kujua kwa wale wanaofahamu. Ninkwange Nyasae gagotiana ng'a ninyange obong'aini bwa mwanyabanto. Abana baino na abaito basomete basinywe gototebia inki gochera ense. Baka baka equeen ekare Bongeresa ngatebigwa ng'a equeen ya Bongeresa egatama 50 kilometres gochia ecountry side korwa etown ase engencho ya corona. Abagambi bachia gotebia abanto babere nyomba, corona ngoita ere, abanto bakaanga, abanto bagasiarerwa chisimba etown chikominyokia abanto ng'a basoarani nyomba bangire gotangeka. Abang'ina bakagenda na na mitumbo etaracha, ongwae agachia gokana karaira ng'ora, bakurera, Uuh! Ongwae! Gocha tore nyomba na abana otoragerie! Mwaigwa egesabu naki egokura? Ongwae akabuna ke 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 ke, tiga mbeke emasiki nsoe nyomba, agataimoka aye igoro omorango, agatama agakira. Orwa agatama akaenda State House. Ninkwa ng'inga ng'obong'aini bwa mwanyabanto, na obomanyi bwa mwanyabanto ninkore ki? Nimbokane, nimbwange. It is God saying, Soma gochia inse, ng'ai are omonto omong'aini? Ng'ai are omworokia bw'amachiko bw'amariko? Ng'ai are omonto okworokereria amang'ana y'ense eye? Where are the astronomers? Where are the astrologists? Where? Ng'ai bare abasomi, abasubati buna oyo otenerete ebirusi? Ng'ai agenda tatotebi? Ne Nyasae takoreti obong'aini bw'ense eye buna obwo okorosia Titanic koba oboriri. Because God in his wisdom, he planned that the world cannot be saved through the wisdom that we gain from schools. God did not plan so. Agancha. He accepted to save those who accepted him, who believed in him. Goetera ase ring'ana ri'oboriri, nario Yeso oria nkorandi bono. Haleluya! Bana bao nabanyore esabu eye mbagokoira igoro. Abaisi bao nonya bamenyete Bongeresa bagoaka esimi, togosaba omochango kwabatebi, mogocha mwacha saa kumi ya botuko, saa tisa ya botuko mwasokire. Anko mang'ana aito agotokonya. Igo togosirera nsana abana aba. Igo togosira nsana echi nibo echi. If there is anything that can save man, it's only in accepting and believing in one man, who? Christ Jesus. Praise God. That's the only way the world can be, can, can be saved. Watu walitania ya kwamba meli ingewaponya wakaangamia. Je, aye na inche ngento ki obwate bwegenete? Titanic yao ninki? Na abana gwasomiri? Netuka yane neire? Nekerogo kwaigwa ekenene ekanisa? Enyomba kwagachire norwaki? Abana baroirie omote mokungu, ndegerere onyigwe, eyio Titanic. Eyio That is Titanic. You have built a good house, you are in Titanic. Moto utaichia. Umeamini watoto wako ni Titanic, umeweka mawazo yako ndani yako. Wakati uharibifu utaingia, utalia kilio cha umbwa mdomo juu na hautaokoka. Wokovu wetu uko ndani ya mmoja, jina lake Yesu Kristo. Amina. Wangapi wanasema pamoja nami, torwase enseye ense ase eng'encho y'ebibe biaye mogosarigwa kwaye ngosarigwe ere na korona esarigwe na ukimwi esarigwe nemechando yayingeire ense eye bwango iga nkogwete ekobwena rende naende rinde korende abamwegenire Yeso Nyasae akorie eira ng'a nimbatoorie. Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho y'ogotwegeria ime ye ring'ana riao. Twarorire ng'a Titanic nemeri yarosetigwe emiya egere erende abanto baike ase bare gochia buya. Na abanto abange ase okwegena katika akili za binadamu na ujenzi ule hawakujua usiku ule when there was a fatal collision with the iceberg and the Titanic that was deemed to be perfectly built ika ikaanza kuzama na watu wengi wakaangamia. Leo hii tuko ndani ya ulimwengu ambao ni sawa na Titanic. Tunaaminia na kuweka akili zetu na imani zetu ndani ya vile vitu vizuri ambavyo tumeununua, tumetengeneza katika akili zetu, ndani ya watoto wetu, katika majumba yetu, ndani ya magari yetu. Ajali zinapokuja zinatuchia kama utungu wa mwanamke unaomchia ghafla bila kujua, na tunaangamia ndani yake. Tusaidie tutoe mawazo yetu kwa vitu vya duniani, tusiutumainie ulimwengu na vitu vyake, kwa sababu ulimwengu na vitu vyake vinapita, lakini neno lako litasimama milele. Tusaidie kudumu ndani yako, sio tu leo na hata marejeo ya Kristo mara ya pili, maana ufumbuzi wa ulimwengu ni ujinga kwa Mungu, ni ujinga, ni upumbavu, haviwezi kusaidia mtu. Tusaidie tumtumainie Kristo achapo mara ya pili. Tuingie mahali ambapo uharibifu hautatufuata tena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote waseme amina.